Pe tonu le masau i le kakai o futuna o le masau to tonu o le whenua le whakafutuna. Tari ko le lakanga nei, kua lasi a kupu whakawhalani kua whakaaonga i le whakafutuna. Ko ia kua whakatu uai le kautasi ke anga o malui a le masau whakafutuna ke ngā oi kilona puipui o le whakalakalaka ki mua o le anga e whenua o futuna. E tonu ke whakaaonga a kupu masani o le masau whakafutuna, no na lau mo lona tosi. Toi a ko i mei ai o na au anga furi le laka ki mua pe ko le whakakainga ai mo ni iki masau o le Pasifika. Toi whakamakeke i mo ta ofi ke mau le a ko i o le masau whakafutuna ke whakawhainga o fie ai a le whai o ni tosi whakafutuna pe ko le whakaliliu ki le masau whakafutuna o ni tosi matapule ka e tāwhito ni tosi i le masau whakawhalani. E toi tokanga tāwhito fōki le kautasi ki le whakaaonga whakapotpoto o le masau whakafutuna me le sekola o ka kuwai ki le latio mo le televisio. Ele esikosi ngā oi e whainga o fie. O le tinong furtu puono, la tau e kau ki kautasi, me le potu whakaaliki, le whono whakaterituale, le puleanga, le lotu le sekola, le kautasi o le ngai whenua, ti mustasi o le RFO na whakamuri. Urua ki whono anga le nei al kautasi, na la tau whulongo ia e ki le vote i o le pilotaki, le whakatutu o na le kula, ti mulona kaltari o ngā oi. Ti kua whakatutu nei ko le whelia wha wasa a furi, ke whaia le whono ngā oi al kautasi. Kai ko le konga ku whakatuania le teminei, kua lasi a kupu whakawhalani, kua whakaaonga le masau whakafutuna. Toi whainga tata whito wake, ale whakaliliu o kupu, tali kua tātou masau e matina. Ilo, mi katoa.